Dumelang metswallenyana, tsatsing lena re tlo ithuta dibopeho le modumo ha re mameleng ka hloko he. Ena ke kgutlonnetsepa. Kgutlonnetsepa ena le mahlakore a 4 a lekanang le dikgutlo tse 4. Kgutlonne ena le mahlakore a 2 a matelele le a 2 a makgutshwanyane, e na le dikgutlo tse 4. Sena ke sedikadikwe kapa sebidikwe. Ha re sheba sedikadikwe kapa sebidikwe sa rona metswallenyana, ha ho dikgutlo ho sona. Kgutlo tharo metswallenyana e na le dikgutlo tse 3, mme mahlakore a teng a ka lekana kapa a seng a lekana. Ena ke taemane. Taemane metswallenyana e na le dikgutlo tse 4 le yona. Ena metswallenyana ke pelo. Pelo ya rona e na le kgutlo e le 1 mane qetellong ya yona. Sena sebopeho metswallenyana ke motopo. Re a se bona akere e tshwana le sebidikwe kapa sedikadikwe, empa yona e motoponyana. Re itse modumo wa rona wa tsatsing lena ke modumo metswallenyana ho kopangwa medumo e 2, e leng T le L. Ha re shebeng na ha re e sebedisa polelong na e tlo hlahella jwang. Tlaleng o dula a tlasa emerementi. Lewatle, lena ke lewatle, metsi a lona a letswai. Tlotsa, mme o tlotsa bohobe ka botoko, re tlo ja re kgore. Thupello ya rona ya tsatsing lena e fella mona he metswallenyana. Re tla tswela pele nakong e tlang ho fihlella ho he. Bye! Love you.